selamat datang di Oktoditya channel yang gak jelas. Sekarang saya akan memperbaiki jam ini. Jadi sebelumnya saya jelaskan dulu bahwa ini jam Amas Huami Amazfit Bip. Ini jadi Huami itu kalau nggak salah dia itu suppliernya smartwatch untuk Xiaomi. Nah ini saya udah beli ya, udah hampir 2 tahun kalau nggak salah. Dulu belum garansi resmi sih, jadi susah mau nyervis ini karena tiba-tiba ini lepas. Dan masalah ini itu ternyata nggak cuma saya aja yang alamin, jadi banyak orang yang alamin juga ternyata ini karena lemnya itu sudah karena kepanasan, karena kena air dingin, jadi terus lepas sendiri. Nah ini saya lalu mau coba benerin sendiri karena kan nggak bisa dibawa ke service center kalau nggak garansi resmi. Kalau Xiaomi itu nggak bisa, harus resmi syaratnya. Nah lalu ini mau saya coba benerin sendiri. Semoga bisa. Alat-alat yang perlu disiapkan itu jam ini masih nyala ya, ini ya masih nyala, ini masih nyala. Amazfit Bip-nya. Lalu ini lem perekat untuk LCD, lem perekat untuk LCD, lem khusus ya. Ini apa yang merek-merek apa yang ada di sini saya enggak disponsori atau enggak di endorse sama mereka. Saya cuma mau berbagi pengalaman dan saya adanya barang-barang ya ini, mereknya ini, jadi ya saya pakai. Lalu cutter ini nanti untuk membersihkan sisa-sisa lem yang menempel di sebelah sini nih. Ini harus kita bersihkan dulu sebelum di lem dengan lem LCD. Lalu ini minyak kayu putih nanti untuk membersihkan setelah di lem. Lalu yang ini adalah, kalau handphone ini soft case-nya, karena dulu belum saya pasang soft case, mungkin terus akibatnya lepas gitu, maka ini terus tak beliin soft case kayak gini nih. Nanti setelah dipasang, setelah jadi nanti akan saya pasangin ini biar nggak gampang lepas lagi. Oke, kita mulai aja sekarang. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours.
tinggal kita rekatkan aja. Tunggu hingga merekat ya. Setelah itu pakai minyak kayu putih ini dioles-oleskan aja di sini biar dia bersih. Nah, masih berfungsi ya guys, mantap kan. Oke, setelah beres lalu tinggal kita pasang ini soft case nya, apa ya ini namanya, saya belum pernah pakai juga sih, untuk coba aja nih bisa atau enggak. Oh ternyata dia lunak teman-teman. Masih berfungsi ya, setelah dipasang ini dia tetap berfungsi. Oke, mantap teman-teman. Jadi jam saya sudah beres. Huami Amazfit Bip. Oke.